go liggins go fall away leis bhfuil. Fianna, ca tú díaltas a bhaint amach arthó. Oh, yeah, right. Scan me cap sinna. Well. Agus céir tá tosaigh sin seo. Hai Róise, fáilte bháile tá sé go dáú eáil a ríist. Brád arm a stór. Ní rá méid súla go dtí tróna sin na méid. Surprise. Róise, Táach san gur tú tíochfach de leaparí tíáhait. Gur míle maithe a chitíanna, ach tá an cáil choirt. Well, tá mé ansásta gúilta sa bhaile. Brenna, cáis an cá a bhaile an aráiste, so feice mí níos déanaine sibh. Well, Róise, tá fáil trútáile. Gur maithe ach sé mó bháile sa ag dul an lei. Is mai tú fantáid nó seo? Ce bhá, nó churás in éidir an hain. Oh, relax, má bhean. Cumil an dealca dhéanastú. Well, good, go fádas an sé mar sin. Oh, God, fág seo, Róise, cumán is mar cúnach a stoffer sa staire. Good. Agus is féidir an chuimú a plán na díaltas bhaint amach ar Bernie agus Mikey. Well, sé sin anspéisiúil ar fád nach chuil. Well, sé tamí chumrádaí. Geolú bhéta anú, nó híocht agus sláán ceart a gháil. Má go leor mar sin feice mé níos dearnaíú. Ai, sláán a bhuaíoch mar sin. Sláán a bhuaí. Sláán a feidirsta. Tásad nach chu se a dhéanach le taonnte nearú. Cheanna tá chaibh le déanana trení ag an déirí bilis. Níl se a dhéanamh bháile, tásad nach chu se a dhéanach le taonnte near. Tá sé 6 mína féidir a dhearnach. Fecha, tá nach deag an tónúnlam tamil. Cúpla seacht an héin, go bheice tú ceach in éirín tú. Ach tá sam go má ceach in éirín. Ach bhuilas, áiríad a bháile, bhuilas at ceach in éirín tú. Gapanta sin is go déan látharm, nach smaoiníim céir a cháil me nuair sin. Céir a déach a bheith am aniuh. Isach tíarta tamai, pe go bhín sin. Pecha. Ní leon fechan se bháile ach nach néistanta sa le a chluí héanaiste. Ach fech, sa deire hir. Sé a rá héine? Tá ceart ar fádaid. Sé mar rá héine. Sé an rá céan ar rinne me fad an lá tamai. Na de dúirt me más fear sin, más mesa, más tíanú, más sláán. Nó go scar an bás sin. Brenna, is le pedar mo chrísa go dtíon lá gáil ar me. Oh, guys, look, does he make your chin echo iris go bra? Oh, Brianna, hello. I mean, Colin Craig about it sin. Oh, Craig. Oh, Róise, bin an is a look at a piece of Craig. Shit like a sticky. You were in sauce for what's this? Sauce? Yeah. Díaltas bhaint amach ma higann tú leat me? Oh, Wyden, get a chance like a fatal attraction or the king. Yeah, go dtíach. Déach tú Teddy Evan a chuid. Is a chud a fiochas a gafe? Oh, ha, Róise. Well, it's mine, but it's gáilteach of funny. Rianna, tá ceart ar fád aici. Don't get mad, get even, my deirtar. Yeah, cecha mai capi a sinna. Jacht ar ai ar nos nar hála tada. Jacht ar ai. Well, tá sé anéis gait a sinna rá. Mis vis mar únseach os cuaháil acu. Oh, ní bheith duine bin mar únseach. Is má bhíonn sí Bernie seo gin bhean dat. Líg den jacht ar ai cur dalúla gort mar é. Stu go muite sús le plán le hí nóú. Yeah, tá ceart ar fád a rinne. Tá sé soch mai go mar taú. Oh, all right, mar sin. Tága má hemos bíchéad. Tá sí beannaí leis go lúr cholín. Úiste leis hemos le for me tí ben jónbach. Agus céidir de chu tuaire mé dúirtsa. Anúní hé go greitim héin mór ans nó dí na cholín. Ach manna méidir goach leisan te mar sin héin. Ar a léga a chud bléidir nach dá sin sí a cholín bocht. Gus cechil tú gaiireachtáil in se cholín? Teachas a deola me te gaiireachtáil. Géisteach leit a chlabracht ó bháidin, gus má bh caúán. Ha mar se tá tágháir nach chun níos mún an bhhaire go leo. Ní hiigin berna be cecha bhéh tá dírá héna bhla a gluigan fiúháin má bhí sé doracha. Cholín is beg mar bhhar seú?
Ar a teirigí mulach deir látagaí. Gus John Joe freisin, sin an bastad a buna gus bála leis. Chnaín ruáad gonnening mu dín campplain chuid. Asach matí le stéir agus éirigí a samach le an scailtíag ar nó ní leabún Washington, eh? A chu cholín na stór, cacha tú de bhisní chu chuineal. Ach ní éach. Hello, Feather. Hile go flyban ag dréir Ewing in sin hall. An nach ceap an éhharna. Fa fi réidir mú go deohar Daniel. Éire múla gepa. Well, ceapan se gúteach a slán le pontiime. Lena feicmó. Slán na bharna. Bud creipsach ní bhharadaí a fiús. Cená sa deolúir túsa agus fis maidan is go me fánach le. Ce tása. An ó nían siúla steach sa mácha ríist, hín teanna chiise agus í cólín go má. Tá samas héir tá sam go máach tá mar hen le an amsa. Creps na rúpa go gaine le bháile agus slán a go le teamí le dimete. Ar gá pardoned, má bhí cuaharm sa breanú ní seanfinn ar bhí cín. A chéna go mar troia dó. Jola Daniel, hína gúla túnta tíastí. Cert? Jau tar na binne segaí, é se go roiá bagí le go seachta, na habbar a chumrádaí go be taobh sin chuisteir tá bhil an náráir. Brana fetar. Rúirtainna be riomhleite, do chróna chuine amachchas graithí ghoine eile. Leis go leisceal. Christ. Oh, Daniel. Anní in seanta le moiste a heile. Lenis bí súléidí am nach mar seicríoch nach cuasaí. Níl mo fleite amach go dtí máireach. Agus se bhéh na háitina sem mé fánachta nocht. No, Tommy, ní bheith me gáir sin, gur maithe. Tógé má sé déile. Tá man an braniú jarcar freisin sa gas gan áirecht tó taintínéanúid. A jola tamí. Na habbar tú bhil gimachtaí ag an slán á gálam. Ó, dé tárá nach rós. Bhí mé mo bhealach ag siúpa go láidirn le. Tá sáí gur me mágála. Dí mé mód a trí a éibrech í na trócaide. Cé? Saara. Ó, bhfuil thug máir an éire gom. Hadid? Tá na sára néine ligad. Ní higananta sa cecha le chugus tatú. Am sé man budí go míráid, mar deall cumna chuíh chu mar a bhain sin bhla dheara. Well, stoí gúil sé ná sa sépa cinnte chu am hain. Tamí, bhí sé onanta chuirte. Íontach nach bháide. Tásúla amach déam nach me sé bhád a ríos go bheith cin bhirtein teach go fádar inniu. Well, ní bhéid é tarránach meg. Bháide, gur ma had a socht go le hórt, gus a bhirteagaí. Chur sé fíoráilte róman seo. Fair pléagaí. Na habbar a Tommy. Tamí de, go do go díos lá go cean cuasa thu. Ah, ja. Fécha. Ní féidir le mumocht agus rud a agáil martá siad. Ah? Tommy, bhfuil an teafúte teachtarsta bhfuil met bhléon cáiltead? Bhí chu deala go bléin. Tá sé seád níos táhachtaí. Fadidir, ní féidir le mumocht go dtí go láir me héna agus tú hen fiar a cinint. Go leid. Bhí chéar? Breannan siúach. Béidir go chuid na hamúdan na sin do chuid cacamus. Ach ní chuir dún dalmú agur hémas fi tamhaach go héasca sin. Tá má buar a hémas go tú a lacú mar sin. Ó, tá tú bura. Bhain tú lecha frigin borgus tam siúach. Hello, hémas. Ceann cólíntainna. Níos fanine na túil se hena Virginia. Déalú a se dogann a hamad lenne más de chasa. Há deadan is nú meach. E bhecha tún práiseach bhfuil náte facu agíán, ha? Bhfuil ní le dáléadí agus sin go tímú go dar sin nó go me chuna hórcur na cheartta istegaí. Ach, hín me méid ní méid a hairlaí hémas na... Is cumlum sa fíor mna chun deal chud híl túhaach. A chu rud a heasa se buteo, ceachtó se be. Wel, caim mar go mar schedule ar tús. Schedule? Schedule mo frigin túin? Tá sé ráite hémas. Tás mú na stíidechaid, na bechan nííart. Wa táim íarm agus tá mo frigin cuite? Right, gimmers na puipi mar sin. Ai, fai, mai far. Ceirtá siúlann seo? Cholín chu mar édí, go dé tatiniu. Tána hémas? Tá má buar a fan bhéid a hairlaíach. Na a hiige chail te gnáil na bisnúir de dearsud. Wel, bhfuil me se le chutí a bhaid. Wel choú anéirí, agus a an dáslíteach sin mí has teach se, sálas a go marteine.
Céhe sin na himid? Tá go má céir. Be P.T. Jimmy bhí anna be? P.T. Jim Macdiarmada. Se céile bheith cháin? Agus sa fit nach chulacha deirta gine ar ag P.T. Jim Macdiarmada le dembeanna fisir. Has tú am éon teocht it sal an mún. Ach, ceart tá mí cheart a tamí, Samí rud a tá mí cheart ar a síl seo. Agus tá sé hárám am san is iarachtaí an chuide go chud in na gceart, más féidir lom. Well anú aber amachcha peblicha tá chuiristeachart. Well, na seaachtainach í dearnach an seanis, agus mé goil siar ar bhórhí na smuointe. Dolinn mé fadid. Dolinn mé. Agus níar a lá bur an bhar teine dín ar hasú am éon teochtait. Ceart tá mí cheart. Ní tíine tá tú tamí. Tamí nach í le gan érála neach chuid an. Stop, ní higann tú é, sníl mé súl go dicceach. Ach rééis sem méide tá díon tam sortsa. Ormsa? Se. Ach, ní néon toras ar an mu dé. Agus tas ag díon ar hasú bháide thugartú. Máide? Máide. Ban chélan véte sarví riawa. As toch macht hier dat hamigus hebben amach. Hij publiek het heen dat we na de buitjalish. Wel, na blian tochen, er vi moet haal. Agus tussen mi spile. Wel, haal or de kind had me heen agus máide. Tá feller am fader. Om chríach tá feller. Keert? A feller didn't.
Well, hála sé. Gus nach bhfuil sad gan éirí múthasach faoi. Agus cé leis últú súil, go maithain go te. Christ almighty. Hín me go bhéit an hosar host ar ghuine behéile sa síl. Agus dé tú mé rost, agus fé leat mé rost fós. Ach bhí mé gear an írin í cheilteart, mar níor heastú an thgortú. Mé gortú, a gur an scín le steachraí cheat lár mo chroíní a tá mé gortú níos mú. Ce fas a dealgar an isise tú ginseach a scéilteacham. Mar ní étain chusúas leis níos muide. Bhí se go mo chrá chuil láir íomh leis na blianta. Ach ní hé sin bon agus báir a scéalach an éidir. Papa Tommy, na habar níos mú, i me gar níos mú ó chluiste. Tá sad an páiste bug sin a bhí agaí, páiste a go marú, sémi. Papa Tommy, stop, agus na mar ar fad me. Bun me se a head a fáiste sin, gom mo haach déag mar. Hi. Hi. Cafe le hel Angela. Gdí faoi hílan tasa a tú dhéanú? Go leis gan? Má hílan tasa goil tú goil th dalla mála garmsa smuí a ríis. Ne le a bídiantar a cáistan sin le seachta. Agus céim fá sin measta? Sin go ddíran rud a bháilm sa fáile má. Tóca bog é, Angela. An performance go Joe, Angela. Farir go bhfuil seo roiarnach chuiristeach ar Oscars na bliana seo. Han cúis gaí a bí seo. Tá me sé géirí maid aige de ráis a han féin dó. A han féin dó? Nach sent atá sean? Bí má gúlad. A buine mission mango sin da é. Tá me cinnte go bhfuil míú siimplí ar seo. Ó tá míú siimplí ar cart go leor Nancy. Dinis do bhaid friend John Joe chuilechortcham. Nach tú bhí de chalíon dána, Angela. Agus tú héana bheits hís leis, geala me sin gait. Bhfuil is go dtíon na be smó tugad sa Daniel. Níl ach tá mé cinnte gúil tú gáláínteach chum. Ní hiic le tehacht na man a bheas. Dúir cé a chur stop leis an obair sa caiisle. Tasa! Oh, bitteach mafa! Stop, Daniel, in enam, Jay! Tá gúil tú anna glic go Joe nach ceapan. Stop! Múna me sé ceachhuit. Stop é sin! Taig! Feice bhid ceannas, glic ceannas nach feice. Nig it hiúlaí! Inis! Bú a gart, ní bhí tú bhé leis a bhit! Taig! Angela, mar óid Danielí! Ní bhain is céilte le a bed na mór. Ús a cidir ina strípach sin armsa. Er een man, niet zo ik jobse. Was het? Faka! Is toch maak het eerste wel. Aber om nach in niet. Take je wel. Take je. Oh, verder. Dat is Jamie. Goed je vier. Verder. Ta er feller verder. Ta mij feller. Oh yeah, wow, de glorie. Hier met heroïne en tier. Nog je nog tussen vuilalarm. Verder is toch 30 smaken, maar. Heel goed. Hoe zoals als je maar haar dus niet aan mag. Ik is een mele maat hemels. Hoe zeg ik het hele goed in? Niet het de sauweltje gaat en van je smoe naar de stand al onkies naar. Hemels je. Keer de hartelijk een wireless. Wireless?
Se thóid na firaibre loba. Agus í ag na chamuid amach a seabhata sin blion tuchan. Níor chamuid nar. Cham an láné géisteach leis. Chorén, bhí me chuimú, am sí ceapach machtas bháid níos árás is an Edsbig. Níl me se gael an áitiile. Tá me se gael a fánacht an seo. A hadigin tú, ia fáir bháid níos árás den sin. Os ní an áid cheart an seogat, nach chuil an áit roipa jobhan go bar ag dás glítach sin. Tá me tín torsachan is an géisteach lib a bháineil hartarm. Tá me se dína go má. Pin Tomas derle, heb ik het Pedro. Fair play at the week leader. Kan er op Shahi. Iene de vlader beter te verder Ravini geest, hè? Verder, wat is kijken door woord? Wat is je zo zo? Pas ik weet toe loopt ze maar toch. Je week leader, je nou was ze schanig net aan een jint. Skat ik stellen ze. Tá de week, tá de jaar te zien je naar goed diena den naar in de gaar. Vader, moest je de hele, weet God laat leg hele. Hallo Tamoy. Vader? Ja, dat je toch goed plan als je die moet kiezen. Ik ben te lager agus fuske dobertje. Vader, gaan we deze sart allemaal? Sartel is een mag hoe wacht. Vader, get het ja. Vader, hè? Hallo wacht. Get het ja. Ja, Vader, hij daar. Nou goed, dat pas is daar een jonge braag die is. We bisma, gaan graven hoe de goal. Vader, zo zie je hem laat. Zo zie je. Wacht. Hallo moet je. Vader, zo zie je. Nou later is goed. Zo zie je hem laat, zo zie je de guide. Zo. Zo zie je, kan er niet short. Zo zie je naar hem toe. Níl sam get dúrs me leit. Níl sam hain bean ó marú tam. Sémi crétuí. Sémi crétuí tá go lún te fádaram. Tá sam. Dí go chrá chrí agus eilin teir di me maiála i bástín sin. Ví a go bud fá nachile. Ví a go bud fá nachile bhuiil. Níras go tead a méla a strála má go fum. A feidir, níl bainte béige sin leis an gráhíet an fástín bog sin. Chín me deir den nach é mo chrí. Maiála fáiste nach mu lom chorb. Feidir, de chrágus de chiúntil te an gasú sin chomá bíh set. Han níos nas cinnti leis méid tá tarla. Tá sábúi, tá sábúi de. Árín se seo halrad. No, feidir, ní árín. Ní árín se seo táta. Is comúr tú éide fáiste sin númara tú. Brennar efnín. Brennar an rá támsa go. Os a chinna támaid. Heis go beiliam seag is éid. Ja. Feidir, híiste sa lumsanis. Ní mór an trócar víns le fáil sa síl seo scaití bíchsad. Is cean bháin deolite bheith a hín seo. I de chrá hain, is de chéas a hain. Le rud a cinnte hála blion tóchain. Na
mar tú bhád a feidir bheith cuioinú a méid a taid. Agus bheith buoch go hí. Daniel? Daniel? Gert. Tá rád éigeanna go an seogat. Beidir go na roa tú níos fearr in dhé. Cad é seo? An Conra. Conra? Hyn Conra? Conra Angela ar na hoi. Conra Angela? Sgofr ta se? Hwg tú yn iwe? Ha! Hwg tú yn iwe? Wel, nach tú yn Miss Marple ceart y stor. Wel, fi me gyr I carw lath. Chiaf me gymioch ta sásta. Sásta? Sásta! O, Joch, fradach! Ceg o fecyn dŵr agos y tadw. Tá cod ag yn dliad o'r hana hyn nach wyl. A harno ni fechas at sin. Mae'r tadw dŵr nhw'r hagan sy'n gyda cwrs y graha. Nach wyl? A bwne? Tá! Yr hiaptw yr fa second y wain nach mychas ag Angela gyr tosa a hoi gael siaw. Wel, ma fan, Nancy. Ta me landolcha go mahon yn eisiau gyd. Ni'n ein chocht o'r eisiau yn gael siaw. Hei, Mosh. Ni codin ysdi ha chorbe. Ar y blaen. Ni maga ta me, ni tion. Hwni. Hwni.